Good morning. Teiso vi we, kekhriemiako. Thetse therhu, zapuzayie, Kepenuopfü vie, Kepenuopfü za bu, teisozha hauha ze di, zapuzayie, thetse therhu, pfükelieu shücie. Puotei kecha, uko la vor di keze di hai di, Niepuu rüsuo lakecü mengu phretuo di. Tsiedo puotei kecha kengu motuo di la vor Niepuu kerüsuo kinu keseliete, Kepenuopfü pezie thor we. Kepenuopfü puotei kere hau nu shierei uko khrie, uko ngumezhie di, uko rügo se vorshükecü. Kepenuopfü kidepuorei uko khrie shi, Kepenuopfü kidepuorei uko gei vi shi, isikecü rükra kesa ba phre mecie. Tsiedo Niepuu rüsuotuo di lerkelie pete, Khrista za nu pete zelieya. Siro u kekhriemia kekra, u kitiekinu nunu, TVko nunu, onlineko nunu, uko ze di kehou ba. Niepuu za nu süko pete rei zekelie mu kelukeshü pie pesiya. Siro mia huomia international nu rei, kepetse nunu rei, uko ze di kehoukeba rei nei mecie. Niepuu za nunu süko rei kelushüya, mu Niepuu za nunu süko rei zekelie pie pesishüya we. Kepenuopfü uko khrie thorkecü, uko puotei kere hau nu, le pesü seko, le pezha seko ba mecie, mu Kepenuopfü uko gei vi thorshükecü, uko peteko rei süsü si phre ba mecie. Uko Covid tei hau la kezie teshü rei le ba mote, kezie teshü nyü rei. Derei uko peteko tsiedo keze di mhayo puo pie kepekiekeshü, kezie teshülie mota zorei mhayo puo pie kepekieshü, tsü chütuo khe. Kinu kebako rei, online nu meho kebako rei pete, uko keze di join chülie di. Kepenuopfü a khrie we, Jisu a khrie we, isikecü pie, rei pa di u khie keba ra, u mhodzü tsa rei, u sie tsa rei, pekeshü di, Jisu a khrie we, isikecü u zie ha pie, u puo zasi, Jisu n khrie keba zasi sü pie, pekieshüshücie. Khe, peteko keze di vo shütuo khe, Jisu a khrie we isikecüko pete rei. Yes, kinu kebako rei, online nu meho keba pete rei. Kepenuopfü pezie, Kepenuopfü uko khrie thor ba. Uko tsiedo keze di Niepuu rüsuo khe, keze di Niepuu zhapushü khe. Tsiedo keze di uko Jisu u khriekecü, Niepuu u khriekecü, Kepenuopfü u khriekecü, uko rei süsü pu la pie Kepenuopfü ki shüketuo la, pie Kepenuopfü tsheshüketuo la keze di, tsali khu 104, Jisu a n khrieya, isikecü tsali hauha keze di kelituo we. pezie we. Uko keze di tsali kekrei puo sa pie, kelipie Niepuu tshetuo. Tsali 211, A Ruopfü vi ba zo kecü tsali hauha keze di kelituo we. Niepuu za nu nguliro pete keze di sie tha di kelipie Niepuu tshetuo khe. Kecha chülo. Teigei keba kekhrietho kemesa puo, no kidepuorei hieko khrieshü Niepuu. Thie teiso kesa keziviu zo shie khapie hieko tsü lakeshü la hie kethezie kha n tsüya we Niepuu. Kevi keshürho theja rei khapie hieko tsükeshü la n pezie, n zapu zapuzayie chüliecie Niepuu. Siro Niepuu hieko thie mia puopuo kecü phichü nhicu ler di kehouki hanu kengukelie Niepuu, mia puopuo kecü kelhou la rei kethezie kha n tsüya. Siro Niepuu, huomia thie kitiekinu nu zo shierei, Niepuu hie ze kehou ba, Niepuu no japie süko peteko rei tsüshükelie chüliecie. Huomia cha la nu tuo mo ki shi Niepuu süko zo shie kelar kerko ze vor, thechü hanu chüshücie Niepuu di n ki chaya. Siro hiecie kechü tsali hako zo shie chüpie n zapu chükelie, a Niepuu hako la rei kethezie kha n tsüya we. Hie Niepuu, ketse kerüsuo takeshü, a Niepuu hako la rei kethezie kha n tsüya, no mhaphro kevi khapie uko tsüshü di Niepuu, uko bu rei hako se di n zapu chükeba hako la rei n pezie. No japie Niepuu nko mia puopuo kecü rei tsü phreshü mu vor rei tuo teisozhako nu zo shierei, no nko se pie Niepuu n zapu kezha n zayie la Niepuu no nko sekelie chüliecie di n ki chaya we puo. Siro hieko thie mia puo kecü Niepuu hie mengu kekreikrei phre di ler ba micie, huomia kethezie kha n tsüshü di ler batuo Niepuu. Huomia, a Niepuu kejo rei phrashü nyü di vor ba mo ki shi, huomia keshürho, theja rei mengu di vor ba mo kishi Niepuu, derei hie mengu kekreikrei phre we Niepuu. Di no mha pete si ba Niepuu, no theja pie peteko tsüshü di mia puo bu nu Niepuu methuo di la pa keshü süsü chühiecie. Derei peteko bu nu theja süsü ngulie di la pa kelie chülie. Sizo kemo Niepuu hieko bu nu theja ngulie di kemekhrie zhie bata hie Niepuu di la pa di hieko bu nu sü shierei Niepuu theja puo chü, mitu kezie puo chü di Niepuu n zapu chükeliemia chü phre hucie Niepuu di n ki chaya. Hie kikru, hie kehou, hie kelhou hau se di medo keviu kemhie chüliecie. Kehou ra puo tuo zo shierei di mia bu nu huko geinu n theja ngulie Jisu Khrista sikelie chücie Niepuu di n ki chaya. Siro Niepuu hie kehou nu nhicuko ketsa phichü chükebako zo shierei Niepuu tsiu siro suomünyü kebako zo shierei va rükraya we. No japie nko mia puo kecü rei tsüshü, kehou ra puo tuo zo shierei no nko ze tuolie, nko chü pekuoshü Niepuu siro suomünyü kebako zo shierei Niepuu no hie kecha kelapie uko tsoshükelie chüliecie. U tsünu phi ketso no n theja bu kru, a Niepuu uko mo gei vorlie Niepuu di uko bu nu zo shierei n keshürho theja hauha rei experience di nu Niepuu la share di n kevi zhapu, n kekhrie zhapu chü lacie Niepuu di n ki chaya we. U mu kekru theki kebamiako zo shierei pie n pele kesashüya. Siro Niepuu thie program chü keba kemhie Niepuu puorhi kekreikrei kezhü nu n zapu chü la votuo Niepuu kehou la votuo no n theja pie uko, a Niepuu program nu hie za keba Niepuu zhapu tsali chüshüketuoko Niepuu siro kethodie kephrü mu kecha chüshüketuo zo shierei, siro uko Niepuu tsiedo program rükrekezhü Niepuu child dedication hau rei ba we Niepuu no n theja pie vorkeba peteko rei tsüshükelie chülie mu program chü voketuo peteko mhonu theja bakelie chülie siro no bahurei n kituo pastor niu zo shierei no n theja shücie puo n die se vor di hieko ze kezaketuo nu zo shierei no puo selie no puo anoint chülie, n keha kerhei die se vorko petso perhei lashü, hieko chü kethepfüshü, hieko bu nu Khristamia mhie di lhoushükeliemia chü phrecie Niepuu ruopfü kelhou zo shie chü pekuoshükelie chüliecie di hie n kituo Niepuu pastor niu zo shierei pie n pele kesa lashüya we siro kehou luo chü keba peteko zo shierei no tho tsüshü, siro hieko Niepuu kerükraca se voketuo nu zo shierei no theja pie, Niepuu süko rei tsüshükelie chülie Niepuu hie mha pete pie n pele kesashüya mu no n thuo ler di hieko donu dilie mu hie rüsuo bu nu zo shierei mhodzü nu lielie keshü chücie, hie mha pete pie n peleshü di thie nu thela ketso Niepuu medo keviu kemhie chülie nu, Niepuu mhako pete se a rükeluo Jisu Khrista za nu chashüya we. Amen. kevi hau ngukelie la, Ukepenuopfü pezie we. Uko tsiedo huomia la, therietho chü di uko lockdown shie la vor kehou kengu bakecü la, u kenei se di pesishüya. Puotei hanu Ukepenuopfü uko mia puo kecü rüguo se keba, uko le kesashükecü, a rei se di kepu lashüya mu. Süla kethezie se di Niepuu tsüzhü we kecü pushüya. Tsiedo uko seyie puo la chalieyakecü kemhie di uko tsiedo liro Khmer, Cambodia nu seyie puo la chalietuo. Seyie Khmer hauha uko terhü nunu kemezhiekecü, kekra ze kesekecü di tsienu uko country hau lhou sede la zhiekecü thedze si. Khmer seyie hauha liro Cambodia nu uko population nuolhou puo krau si. Mu uko nanyü, puo niepuu tho kro puo liro Buddhist, süsie Hinduism, hako rei ba phikecü pu. Mu uko Christianity hauha se di chazumia kepelekecü, uko sü le phiyakecü pu, Western religion sikecü la, uko we uthuo nanyü puo ba ro ketuo la, kekreimia nanyü ze latuo ga kecü, uko hauha, uko ketso seyakecü thedze nu si. Teicie 1959 ki, US mia bu bomb pepupie seyie hau va pesuo sewakecü Vietnammia, uko penyü lerkecü teiu nu sikecü pu. Sü bizokemo civil war rei tsie melie la sier di seyie hau nu mha peka kewa se chü mu bau rei Khmer seyie, uko mecuo nu lhouakecü mia million 3 ki rei teicie 1975 mu 79 do ki mia million 3 kerheiro pevoakecü thedze nu silie. Siro tsie uko kecha nunyü ca die ba. Mu süla uko hadzü kemhie chüliekecü kemhie di uko ro die ba. Sikecü la hau bu ro puo do, ro kenie, ro se, ro die sidi, a kecha ca dieko pushü ro uthuo, süla chashüziekecü, sidi nieko ki chashüya. Kecha nunyü mu cayieko liro hakoha. Tsie teiu nu uko jüdi la kemezhie phikeba uko pete ngu ba, süla Ukepenuopfü bu tirü hakoha kekhapie uko tsüshüketuo la, sidi jüdi bu uko pekasa molieketuo la, uko la chatuo, nieko bu. Süsie second roko bu, thie uko missionary, uko donu miapfü puo vo di Cambodia nu, Niepuu lietho chü ba, a donu Krose. Puo la rei chashü, siro missionary agency kekreikecü kekra Cambodia nu zapu chüzhiekecü si, süla krotho süko la rei missionary krotho kekreikecüko pete la chashücie nieko. Süsie hanu kebako liro, Niepuu bu Khmermia, bau rei kepelemiako uko hükecü, uko encouragement se se morosuo bakecü sikecü la, Niepuu Ruopfü bu Khmermia kepelemiako hüsashülieketuo la. Hanu chashü. Sie pie thela nu kebako bu, Khmermia donu, Niepuu bu kehou kevi, kehou kekuo pesieshüketuo la, uko donu pesieshüketuo la, local churchesko la, uko thela nu kebako bu sidi chalietuo. Sidi uko tsie kecha tei selieta mo. Kekhrietho Niepuu n pezie we. No tsiedo rei hieko bu la ler di n rüsuoliekevi, no puotei kesuo donu rei hie mia puo kecü rüguo khie zetuo di, hieko bu la vor kese kengu lalie. Niepuu no n thuo hieko rüguo se keba, hieko kelhou se keba, hieko ha si di n thezieya we. Hieko tsiedo seyie, Khmermia seyie hau la rei chaya Niepuu. No japie se di seyie hau tsü lashücie. Uko kemezhiekecü, chüterhü nunu siro Niepuu civil war siro jüdi hakemhieko nunu kemezhiekezhüko nu, Niepuu no nko phou lashü, uko sie lashü. Sidi nko bu n geinu kerüli ketho, kenei ketho nguliekevi, no uko rüchü lashücie. Thie Khmermiako, Niepuu, mia kekra n pelelie di u nei keba hako la n thezieya we. Thie missionary kekra le di hanu ha n kekhrie dzeko pukezhü hako rei Niepuu hako la n pezie. No uko khro sashülie, uko se sashülie. Sidi thie seyie hau bu nu n kezie hau ngulie di, Niepuu, u seyie hau chü perhei la pie n tsü lakelie, kepele seyie puo chü lakelie chüliecie. Niepuu no tsiedo hieko kecha rünyü shü di japie Khmer seyie hau rei tsü lashücie. Hieko kephoumamia zo derei, Niepuu hieko kehou seyie hauha khapie n phi nu lashüya, khapie n pele lashüya we. N bu hieko kecha rünyü pie Khmer seyie hau tsüshünu di, Jisu Khrista hie rhakelie za nu cha we. Amen. Tsiedo uko Niepuu die phrüshüketuo liro, Zechariah chapter 6, verse 1 nunu 15 ketso phrüshütuo. Puo tsüki tsayieu liro, Ziemho thethau, ghora gari die. Süsie a meho la sie ru, ghora gari die kijüthu kenie, merienyi, hauha brown si zo pu ba, pie kechü kijüthunie donu par. Ghora gari kerieu nu ghoranie merie, ghora gari kenieu ghoranie tei, ghora gari seu ghoranie kra, mu ghora gari dieu ghoranie rürha rümho. Sitse ae teigei dilie a rüchükethau ki, A Niepuu, hako kedipuo ga, sishü. Siro teigei dielieu a die kela di, Hako kijü pete Niepuu mhodzü nu uko thuo uko khashükewa sie ta kepra teigei teikhrie dieko zo. Ghora keteiko ze ketuo ghora gariu ta rüna pesotsa va voya. Kekrako ta niekratsa rüna va voya, mu rürha rümho tsüko ta rüna pekhrotsa vaya, sishü. Siro ghorako par tse, ukoe tatatuo mehomezhieta, mu kijüu pfhe rhi votuo di, sitse puo sie, Volie di kijüu pfhe rhi voshülie, si. Süla uko kijüu pfhe rhi voshü. Süsie puo melie peto di a kie sie, Harie, rüna pesotsa vakecükoe a ruopfü bu pesotsa kijüko nu rüliliete, si. Puotsou bu dikelie. Jihova die a ki vor di sie, Rüka chüko mu suna, mia die chüketuoko, Heldai, Tobija, mu Jedaia, Babilon nunu kevorko kinu pielie. Sidi no sünhie Zefania nuou Josia ki volie. Rüka chü mu suna pielie di kedi tsüre puo chülie. Sidi süu pie Jehozadak nuou Josia phichükezhau tsügei shüshülie. Sidi puo ki krodiko Jihova hakemhie puya. Hakimia puo puo za puo tso kecüu ba, kekreilamonyü puoe süu geinu puo ja chü thepratuo, mu puoe Jihova rüsuokiu chütuo. Jihova rüsuokiu chüshüketuou sü puo zo. Puo kedi therhu pfütuo, mu puoe kediba gei balie di mha kekhatuo. Siro puo puo kediba khie zievo puo batuo, unie donu kezekevi kepfhesikelie se di. Siro kedi tsüreiu Heldai, Tobija, Jedaia, mu Zefania nuou Josia dzie nu se kemenuo batuo. Jihova rüsuoki nu rükraketuo puo chütuo. Kepetse nu ketuoko vor di Jihova rüsuoki kechü nu kekhruohituo. Sitse noe krodiko Jihova a ketsepie n ki shü cü silietuo. Noe menuo di Jihova n Kepenuopfü pfhe zelie ro mha hau chülietuo. Niepuu die nieko pete pezie. puotei hau la, puotei kevi hau la, pastor mu program committee pezieya we. Haidi khrü thenie thetha sie, haidi la vor di kese lalie mu kehou lalie zü kidepuorei u nei shi. Mu vor di keze di kerükra tsa tsüliekevi la nu mengu se vor zü mhie di puotei hau la Niepuu pezie. A zuo ro tsie thie 29 May ki vor rüli zhüte. Mu tsie sükhrü pengou mese puote derei u vor di kehou thezie shünyü di süsie nieko pete pezie lashünyü di puotei hau sezhie. A zuo za nunu, nieko pete pezie mu thezie laya we. Mu uko UBC ro cidi temo di puo la cha di puo khrie zo di mhalu hau nu puo khruohishü di puo la cha vor. Puo nzü sie puo lymphoma cancer diagnose chülie di puo, August 2019 ki puo süsie ro uko kehou membersko zo shierei mia pete, puo khrie di puo la temo di puo la kecha chü zo vor süsie pastor ra chülie bu tarho zhü di uko group kekrei kekrei zhü mu thepfu krotho thenupfüko krotho zo shierei mu, uko high school mu lower Bible krotho mu kekrei kekrei zhü puo la puo rükra si vor. Mu kecha hako la nu hieko rei peleya puo, khrüthetha puo cancer chü vor zhü nu puoya nu mhapuorei kemezhie mu thachü sizhü puorei ze kese mo. Kecha hako la nu zo di puorei puya. Süsie puo chemotherapy mu operation cha zhü sie zorei hieko mu hieko kinumiako rei hieko ngo se puo va puorei mhapuorei cha zo shi side effect puorei ba mo di puo cidi si vorlie mu süla, uko Niepuu Jihova za tsheya hako peteko la mu puo khrikhrie la. Mu kecha hako ze di a zuo ro u cidi kekrei kekrei zhü puo messages puo ki vorya, themiako geinu zo shierei mu gift zo shierei mu ketsatsa kevi zo shierei ketse seya mu hako la puo nei se mu puo pezie, nieko pezie se baya. Süsie, nzü sie puo hanu sie tha di diepu zhü puo thela diepu zhü ro puo December 2019 ki di puo pushü zhü a thuo puo pushü di thela nu pushü nyüya. Puo pu zhü ro, Niepuu bu puo theja kemesatho peteko gei shükelie chü thienyü. Nieko pezie. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se pete kelhou lashüyawe. Uko kese mo cha se ba di, tsiedo la vor kesekelie hauha la, u nei se nieko pete, haki hakehouki nu lerkebako pete ngukeshü, u nei we kecü se kezashüya. Uko October zha 4, duo nu sede di, kehouki nu vor, kehou sedekecü zanuo krothoko bu, sikecü sedeliete. Mu Sunday peteko nu, voketa Sundayko nu shierei keze kekrotho di, u nei vorkelieko la, Niepuu thezie bawe. Siro, kitiekinunu keze di Niepuu rüsuokeba nie kehoupuorei, kelushüyawe. Niepuu bu japie pete tsüshükelie chülie. Mia krünuoko bau shierei phichüko teicie 65 zieketako, süko sürei rükra kesa ba. Phichükoe vor kehou nu, kekreiko ki rei kehou nu kuo ba nhie kecü le. Derei puotei haiketa la, nieko bu vorlie reketa hauha, nieko ngumezhie, chakhrie, kehouki nu nieko ngu moketa süu sürei ra se bawe. Derei Niepuu bu nieko chü pekuoshü, kesürho pie nieko tsüshü, rhei kecha thejapie, nieko u krünuoko pete tsüshücie kecü, süu sü se cha bayawe mu tsiedo shierei, süu sü u kechawe. Derei haidi, vor keze puo chü di Niepuu rüsuolie mo shierei, haidi puorhi kekreikecü nunu, phanyü hakoha se di, Niepuu kerüsuo nu nieko rei, keze, mechü ze di Niepuu rüsuokeba, süu sürei rükra di, u nei, u nou nu bawe, uko haidi, kekrothokecü nu puorhi kreitatuo. Derei haidi, keze kekrothokecü nu theja ngu saketuo merü di, kekrotho votuo we kecü se kezashüyawe. Uko lerkecü ki bau shierei vor di kehouki nu kehoukecüko. Uko medzi morokesuo süko sü se kepushü keyie si di süu medziliekeba la, nieko peziekecü süu sü pushüya. Kikruko bu liro keze, ro puo nu baketa, mia krata liro ro kenie nu rei bata isilie ba zo, kikru puo chü di vor liro. Derei si mota liro nie bu ba kekrei theba puo nu mia kenie süsieu theba puo ikecü medzi kebau, nieko bu süsü le sünu kecü tsiedo vorkecüko shierei nieko kedie se se bakecü la, nieko pezie, hasie, vorketuoko la shierei süsü se kepesishüya siro. Uko usherko mha, nieko la, thechü tha shükecüu nu, nieko sünu uko medzi di volielie ro süsü rei u neiketuo, mu usherko la rei rüketuo süsü se pesishüya we. Thie nieko newspaper nu rei ngu batatuo, u ki rei sa morosuokecü, sikecü nu baketa. Süla uko haidi kehou sa volietuo nhie mu, u kemerü sü. Mhanunu mha huo kedita liro sü kerükritho nu, uko kepesi la vokelie chülietuo, deaconko bu süsü thie mha pepikecü, mharhükecü teiu nu süsü la rei kerüchüketuo le bawe. Derei, sita kehou, hauha kehou kediwa lhokecü, süsü kemerü se di uko mhako rhü bawe. Süla, nie thuo menuo morko shira menuolie, uko süsü te cie liro, u thuo u ki reilie, u thuo melhouwa hie, u thuo menuokelie süsü gei bawe. Süla nie kehoupuo bu rei süsü rükra kesashücie kecü se kekhro lashüya we. Mha pete puotou di uko haidi kehou volie vi liro vorkezhüu Sunday nhie, u kehou la kehou kemeyie se puote. Uko teicie 47 keta, Foundation Day süsü tatuo, October za 25. Uko Foundation Day liro October za 28ya kehou sedekelie teisozhau derei sü pie Sunday kepenuotho nu keze di nu, süsü nyiwawaya. Rünu kemo puo sü thiedzü chüyakecü mhie di krodi vor di nu kehou kinu keze kepekro kecü süsü chülie lhoketa süsü ciethie la liro rünu mo sete. Derei mhapuorei mo, uko Kepenuopfü kethezie, Kepenuopfü kediethoko se di puo za tsekecü, puo rüsuokecü süko sü vor kehouki nunu rüsuo, puo rüsuolie mota shierei, u kitieki nunu keze di nu, u nou mese di, u nei se di, Niepuu rüsuoliekevi süsü ba zo. Süla nie kehoupuo bu shierei, kitieki nu Kepenuopfü rüsuokecü cü va Sunday kehou teiu nu, kehoupuo bu rei keze di kepekro phreshücie kecü sü pie se pesishüya. Cie chü keba kemhie di zanuo krotho kro puo bu rübei, pethokeshüko rübei bu kehouki nu vorta die, süko ro ciethie roko thoko talie vite. Derei uko bu vortuo, derei kekreiko ro kitieki nunu sidi, Niepuu rüsuokecü chütuo ho, süla nie süsü, lepie nie dzükukecü sikecü rei chüta morei vi, uko keze di nu, krodi keze Niepuu rüsuokecü kemhie di Niepuu rüsuo zotuo. Süla süsü la cha baliecie, u kehou la rei cha bacie, Niepuu medo liro, uko, Khonoma Baptist Church, Pastor Reverend Tsolie Chase, puo par di Niepuu die se kezashütuo. Süla puo la rei cha balie, mu, programko la cha bakelie süsü chü thienyü. Uko Cambodia la chaliete, uko, cie, Adono Krose, ABCC missionary ze mhacha puo nu keze kekhielie di, uko, puo la cha kecü sikecü chü baya. Uko dzüdiu la, uko bau shierei, uko capital, nadiu nu, Phnom Penh nu, puo sünu lhouya. Thiedzü mhakipuo nu rei dzüdi hayakemo, puo rhei krei seketa puo ze kerüchükecü nu puo sü pu ba. Puo la mu puo nuonuoko la rei cha ba, uko missionarymia, Nagamia missionarymia Cambodia nu ba se, uko la rei cha bacie kecü se, pesishüya. Süsie, uko missionarypfü, Siedzevi Adze Kyrgyzstan nu, puo Bishkek nu baya, uko süko sü si bate. Kyrgyzstan nu co va kebukeshü süsü la nunu uko rei kedi pevi se ba. Süla uko la cha vorkecü kemhie Adze, süsie puo ze di, lietho chükeba, Asü shierei, Keneide shierei, uko la cha ba zocie kecü sürei pie se pesishüya. Puoteiko puotou lerlieta zhükecü dielie süko sürei si bawe, mu Niepuue, u kepelemiako kecha kelapie uko tsüshü bakecü, uko rei süsü se di u kehou thezie bawe, mu uko la chakecü nu petewa mo di kethezie pie Niepuu rei tsü bacie kecü se pesishücie. Uko Sunday kehou hauha, mu Monday, thesie za puo duo kecha kehou sünie ha rübei khrüshü di kehou mhathoko liro sikecü nunu ta ba zo vor keze kehoukecü nu. Mu süla Monday khise kehou nu nie vorliekevimia, kehoupuorei keba 5 nunu ba 6 kecha teiu nu vor di Kepenuopfü ki u mezhie melokecü, u thuo u kikru la rei sa we, derei u seyieu la, uko thie mha kekra nu Kepenuopfü pfhü morosuokecü, thedonu tha di Kepenuopfü za kie morosuokecü, sikecü tei puo nu ba. Süla nie bu vor di keze seyieu la, u themia la, kijüu la, u kehou la, chakeshü süsü mengu we, nie puotei süsü rei rükra ba di vor, kecha tei nu kepekroshücie. Kepukeshü kemhie di uko thie nhicunuoko dedicate chükecü program-u. Thie ko program kemeyie se kenie, child dedication. Mu puotei puotou ba zü shie uko thie pastor deaconpfüko, nupfünuoko kehou, uko kehou nunu kehou bata zü mesete. Kehou kezha süsü rei puoteiu la, haiketa la uko kehou süsü thie balie mote. Child dedication-u liro uko chükecü kemhie di nhicunuoko bu vor di haki hanu u krünuo ze di dedicate chükelie mese. Derei hauha rei puotei haiketa la, uko bu vor zo mota di haki hanu, uko nhicunuoko la mu u kikruko la chakecü sikecü chütatuo. Mu süla tsiedo mia 15, kerheiro 15 dedicate chütuo ba. Mu a süla puotei yopuo seshü mu nie kitiekinu dojü bakecü mia krünuoko, nie nuonuo ze di süsü dojü chülie vi. Nieko thuo kirapuo ba shi, kepenuo ki balie, kikru ze ba liro kikru rei nieko, kikru bu rei nieko houvülie di, a kecha chükecüu nu pete sü chü di, chakecü nu kikru bu rei shi di, japie nie tsüshükelie sikecü chüliecie. Dedication mhatho hauha, mhaca se la meyie se mu uko süsü rükra lashü vi nhie. Puou liro, Kepenuopfü mha pete chüshü, mu mha pete khakeshü Kepenuopfü, mu sünu keha kerheiro hauha rei puo chüshüwe. Mu uko tsiedo mia 15, nhicunuo mia 15 hakoha Kepenuopfü mhatho, Kepenuopfü kerhei keha süsü hapie uko gei shüshü di, uko bu kijü hanu vor di nie kikru puo puo kecü nu, siro thie Khrista kehou hau nu keze di nu kekrotholiekevi sü chükeshü la, therieu kethezie pie Kepenuopfü tsükecü tei we. Kenieu liro, mhatho hauha, mia krünuo kechü mu nieko kikru 15ko, tsiu Khrista kehou, uko Khrista kehou hauha keze di Kepenuopfü ki phralakeshü, sikecü puotei kemesa, salem sekecü tei puo. Kepenuopfü pie uko pelekeshü, uko zha uko mese. Nhicunuo hakoha, nieko u krükechümia bu, nie nuonuo hakoha se share kecü, Khrista chathau nu, mu puo khrükepri nu se share kecüu nu, responsibility-u. Sikecüu zo monyü, Khrista kehou nie, mia krünuoko ze kejietuo di, sünu nie khruohi, nie va phikecü responsibility-u. Niepu thatha mu tahi tarhokecü nu, u se share kecüu nu, mia krünuoko zha, mu sünu kehou mia krünuoko ze kejietuo di chükecü hauha. Hauha nu u khalashüyawe, ikecü tei puo we. Süla nieko kikru 15ko, tsiedo nie nuonuo dedicate chütuo zhü we. Derei, n nuoyo ze di, no puo zuopfü, no puo pu, nie rei, nie nuo haya ha se share di nu, Khrista khrükepri nu, puo cha nu tuoketuo nu, nie khashü zhükecü tei puo sa we. Puo ca meyiekecü ca seu ro kikecü puo ga. Uko Jisu nhicunuoko kie di, uko bu a ki vorliecie, idi puo uko kie. U puo dzie hapie uko gei shü di, puoe uko la chakeshü. Sidi theja chapie nhicunuoko gei shükeshü. Süha rükra di, uko thie nhicunuo hakoha dedicate chüpie, Kepenuopfü tsü di, Kepenuopfü bu japie uko kelhou nu shücie. Uko theja süsü chakecü teiu te. Hauha la, mhaca se hakoha la, meyie se we. Uko mia 15ko liro hakoha, Kevilezo Iralu, Zhabuno mu Kedovitso Iralu unie nuoyo. Sadzievino Ela Yhokha, Mego mu Thejasetuo Yhokha unie nuopfü. Chathasi Daria Yhoshü, Alice mu Khetolie Yhoshü unie nuopfü. Kekhriesenuo Julie Khate, Avinuo mu Asetuo Khate unie nuopfü. Vikeduonuo Ziephrü Jesi mu Kekhriesetuo Ziephrü unie nuopfü. Tejoho Kikhi, Vikesenuo mu Visatuo Kikhi unie nuou. Neizevor Vüprü, Akhrie mu Dr. Neisükholie Vüprü unie nuou. Kethosi Kechü, Dr. Asinuo mu Vilekho Kechü unie nuou. Kevisevor Liegise, Elibeni mu Dr. Avitso Liegise unie nuou. Uneitsinuo Meyase, Tinenle mu Khovi Meyase unie nuopfü. Lea Shaiza Liezietsu, Ashibu mu Akebu Shaiza Liezietsu unie nuopfü. Mego Meyase, Ketulhoubi mu Ruopfü Meyase unie nuou. Ketholenuo Eliana Khate, Avonuo mu Megosielie Khate unie nuopfü. Lydia Kümla Imsong, Adonuo mu Talikaba Imsong unie nuopfü. Süsie Ayovi Tsükrü, Meciekhonuo mu Methavituo Tsükrü unie nuou. Kehiro pengou hakoha, hieko hakia kebako nieko ngu mo shierei, Kepenuopfü nieko ngu bawe. Nieko kelhou, nieko kikru la Kepenuopfü pezie. Kepenuopfü die haikecü puya. Nko mia krünuoko mu bau shierei, nieko mia krünuo kikru 15ko hauha leshücie. Rünyüliecie, hare Israel. Jihovae uko Kepenuopfü, Jihovae puo zo. Siro noe n melou pete se, n ruopfü pete se, mu n kekuo pete se Jihova n Kepenuopfü khrietuo. A thie n ki diekhakeshüko pie n melou nu tuotuo. No n petsü se n nuonuoko pethatuo, mu no n kinu ba rei, no cha nu tuo rei, zhü tsu rei, siro no sie rei, süko dze putuo zotuo. Pulakeshü 6:7. Jihova thuo kiu chüshükemo sie, süu kechümia kemethuo mezhie chütaya. Hare, u nuonuo sü Jihova mhaphro zo, nuopfü siu sü zhakhra puo zo. Tsali 127:1 mu 3. Derei Jihova kekhrie we puo preiyakezhamia gei kechachie nunu kechachie ketso baya. Mu puo kemiatho uko nuonuo nuonuo gei baya. Tsali 103:17. Siro kehoupuorei, a za nunu nhicumia hikecü yopuorei zeliekezhamia a zelieya. Nieko kecü hako mia yopuo rei pese molieketuo le terü zoliecie. Kekreilamonyü a nieko ki pushütuo, teigei uko dielieko, teigei kebau a Puou zie meho si baya. Sütuoi, teigei keba nieko puorei, kecü hako donu puorei bu dzüketa, puo medo mo. Mathi 15:5, 10 mu 14. Hakoha Kepenuopfü die we, hakoha uko nuonuoko la we, hakoha uko mia krü kechümia la we, hakoha Khrista kehou bu le kesa lashü morokesuo die we. Niepuu bu japie puo die hako mho gei shüshü, mu kikru 15 hakoha bu Kepenuopfü die hakoha gei tha di, kikru kevi pese se share, u nuonuo hakoha pese se share di, Kepenuopfü khrükepreiu nu, kerhei chau nu tuokeliemia chü phre thienyü a kecha chüshütuo. Hieko kekhrie kemesa Niepuu Jihova, mha pete chükeshüu sü no, mha pete sekebau sü no we. Keha kerheiro pete no chüshü, mu süko sü pete n vie. Mu n dzie mhathoko u ngokecü, hieko süsü rükra kesaya we. No hieko chükeshü miapuorei chü kekrüwa mo. Kekrükelie nunu miapuorei kijü hanu vor mo. N kele n medo nunu, mu n rhiu nunu no hieko chüshü di, hieko chükeshü n rhi nunu chükelie themia hau, n mhodzü ki vithor zokecü no süsü phrashü we. Tsiedo Niepuu Jihova, hieko kehou nu nhicunuo hakoha mia 15ko la kethezie pie n tsüya. Hakoha pete n mhodzü nu puo mare kekreilamonyü uko n rhiu nunu no uko chükeshü la. Hieko la rei puo mare, derei n mhiu nu we, hieko ki rei n la, Niepuu Jihova, hieko kengu ki rei n la puo mareko we. Niepuu hieko tsiedo uko se vor di nu, n mhodzü nu süshüya. Japie uko tsüshüya, uko la chaya we, Niepuu Jihova. No japie se uko tsücie. Kevilie zo, Sazievino, Chathasi, Kekhrisenuo, Vikeduonuo, Tejoho, Neizevor, Kethosi, Kevisevor, Unitsino, Lia, Mego, Ketholeno, Lydia Kümla, mu Ayovi. Niepuu Jihova, no thie uko bu lhou kijü hanu vor di, uko kikruko puopuo kecüko bu rei uko nei keba, hie kehou bu rei uko la hieko nei di thie mhatho hau chükezhü, hieko hau la kethezie pie n tsüya we. Niepuu Jihova no kerheiro hakoha rüguo se shierkelie chüliecie. U nhicu nu Niepuu Jihova memia kezhü tei hakoha nu Niepuu no u ya u rüguoliecie. Khriesarü shierkecüu nu, khriesarü teiu nu Niepuu Jihova medo kephi, mha kere kelhou nu mha kere ze kesekecü süko nu Niepuu no uko se vo shükelie chüliecie. Phichü parkecüu nu u bu Niepuu Jihova kevi kesuo si kekrei di, keviu kethou puotoukecüu sü kedalieketuo, Niepuu no uko khruohi di uko bu n siliecie mu ketho chau kerhei chau nu pie u vie chükelie chücie. Niepuu Jihova, no n Ruopfü bu uko ya, uko rüguoliecie. Ruopfü hako miapuorei bu kaketa n medo mo, no n die nu pushü ru, uko mia krünuoko, kikru 15ko, kehou bu shierei, süsü Niepuu Jihova, kidepuorei sü shi, kidepuorei puoca sü shi, süsü rükra kesa di, no pie hieko pelekeshü Ruopfü hakoha, kerheiro hakoha, chatha la pie n kedi nu shülieketuo la, Niepuu no khruohishücie. Uko mia krünuoko, u puonuo u zuonuoko la chaya we. No kikru nu theja khakeshü, chü phou kitsa Niepuu Jihova, u si khapie u tsükeshü hauha ze di, Ruopfü kitsa Niepuu Jihova, u si u bu rei vüliecie, mu u nuonuo geinu uko bu Ruopfü si süko sü rei ngucie. U kelhou nu Niepuu Jihova no jashü di, n khrüprei do keviko thapie Niepuu u nuonuo kieshülieketuo, n kerüsuo do thapie u nuonuo kieshü di, u nuonuo hakoha bu Niepuu Jihova, u kinu sikelie süsü se di, lhou shierlieketuo la, Niepuu no thie uko mia krünuo, puo puo shierei, puo zuo shierei, puo zuopfü shierei, khruohishücie. Kelhou nu Niepuu se morokesuo, kekhriekecü, kenou sikecü, kedie rhekecü, huoniehuo khrie ngumezhiekecü, huoniehuo rüli rükrakecü süsü bu rei kra saliecie. Siro keze ketou kere di, Niepuu no khapie u pelekeshü hakoha, kerheiro hakoha, keze kere di se sier morosuokecü nunu süsü se di, puo puo bu shierei, puo zuopfü bu shierei, o Niepuu Jihova, u meseu nu chüshü, chü morokesuou chüshü di, u nuonuo hakoha bu, Niepuu Jihova, kelhou nu rei lhoukhrilie, Ruopfü kitsa rei lhoukhrieliecie. N kehou bu rei sükemhie di, themia krünuo hakoha ze kejieduo di, uko tu uko khruohi di, Niepuu Jihova, siedzi pesekecü nu, n khrüprei nu u tahi tarho, u chathakecü nu, Niepuu Jihova, mia krünuo hakoha khruohi pevilieketuo, no kelekevi thedo rei khashü, nunyü süsü bu rei nyi sa di n kehou bu, Niepuu Jihova, pelekeshü chütsishükelie chü thienyü. Hieko tsiedo Niepuu, kerheiro 15 hakoha la, kethezie pie n tsü di, Niepuu, uko khapie n tsü lashüya we, hakoha n vie we, Niepuu, hieko vie mo we, n vie we. Niepuu no süla, hieko bu no doyo puo pie hieko pelekeshü tei hau nu, hieko nunyü di, le pezha di Niepuu, hieko meseu chüshülieketuo, sidi uko chatha la pie n kediu du süla phrelieketuo la, Niepuu no khruohishükelie chülie thienyü. Jashücie, uko rüguoshücie. Niepuu no uko kelhou puopuokecü seliecie. Kikru nu shierei no jashücie di, Jisu Khrista a kelakelieu za nu chashüte we. Amen. Niepuu bu japie kikru 15ko nu süshükelie chü thienyü. Uko cie cidi Niepuu die kepukecü nu letatuo. Tsiedo lesson nu phrüshüwate, mu süla nie Bible lhapie Zekaria thuthe 6 nu balie, uko phrülakecü chü motatuo. Derei cidi tsü phrükeshü medzi di, kepu voketa sikecü chütuo we. Tsiedo uko Zekaria zie mho meho vorkezhüu nu, puo zie mho thelathou keze keputuo. Zekaria zie mho hakoha, thetha, zie mho thetha hakoha, va puo nunu khuzhü puo nunu pete ngu. Uko liro Sunday pengou kepu vorta zhie puoca vacha mu, uko la puo thie puoca kikecü puo shi süko sü kepu sa di. Derei n thuo n khapie Zekaria tha nu süsü bi. U mhoyo puo zo shierei, pema kemetsükelie, morei zie mho nguyakecümia, zie mho puo zo shierei ngushü liro, süha mesi se, le pesü se mu, süha u rüchü se tuotaya. Derei va puo nunu Zekaria kemhie di, zie mho thethako ngutuo liro, a kimhietata, no kimhietata. Zekaria rei puo la reta züsü, puo donu rünguketa uko süsü ngulie di, teiki dieliewe puo peco la di, zie mho pie puo pekie sashükecü ngulie di. Puorei, puo nie di, mesi thorta mecie, zie mho hakoha, puo nie di zeta, rünguta, süla teiki dielieu puo peco lashü. Zie mho hakoha pete puoca nyi phrekecü uko süsü ngulie mu very intense visions. Mesi sekecü vision kropuo. Kepenuopfü zie mho hakoha Zekaria siedzekesiu bu ngu. Sidi kengu sünunu puo bu Israelmiako ki dielie puo puketuo la, puo bu zie mho hako ngukecü ngulie. Kepenuopfü dielie puo pie puo themiako pesituo liro, siedzekesimia tie nunu, u bu zie mho ngu, morei Kepenuopfü pfhe si di, Kepenuopfü hai di puya ho, ikecü Kepenuopfü pfhe si di, süsü se mechüu ki pu lashüliekevi, Kepenuopfü sidi mhachü vor. Thie rei puoe sikecü chü bayawe. Derei thie uko puo dieu uko dzie nu baketa la, Kepenuopfü hai di puya ho, Kepenuopfü siya ho kecü pete khre uko thie Kepenuopfü dieu nunu ngulieya. Derei Kepenuopfü sidi chüyakecü kemhie, Zekaria ki mu Judamiako ki, mhapuorei uko kevüwakemo, in no uncertain terms, metsümecie di nu pie uko pesi pengukeshü uko süsü ngulie. Mu Kepenuopfü puo kemerü kikecü puo ga? Puo kemerü liro themiako bu puo pfheu silie, sidi puo die ze chülieketuo la. Puo die silie, puo kepu silie, di puo die ze chülieketuo la. Kepenuopfü mengu kezhatho liro süsü. Uko zie mhoko nu süko nu kepu vorketa nieko sü le batuo. Judamiakoe la se Babilon nunu Jerusalem nu vor. Mu sü Kepenuopfü mharhü nunu vorkecü uko süko kepu la mu kepu la la bate mu ciedo sü va cha la motatuo. Derei puoe uko ze la vor di uko rüna nu sülashü. Jerusalem rünau, Kepenuopfü kedakelie rüna, rüna kemesau, the holy city. Sünu uko ze la vor. Mu puo sünu uko ze la vorkecü puoca kemeyietho liro, uko re-establish chü lashüketuo la. As a people, seyie puo chü se sie lakecüu nu, uko rünau chü se sie lakecüu nu, sikecü rübei zo monyü uko kepeleu chü se sie laketuo la, to re-establish their faith and their religion. Mu sidi Kepenuopfü teicie kekrauko bu mia die chütuo di uko ze la vor Jerusalem nu sülieketa teiu te. Sidi uko kepu be Hagai siedzekesiu mu Zekaria siedzekesiu hanie ha keze kemetha di siedzekesi die pukecü. Unie tie nunu Kepenuopfü puo kele kikecü puo shi, mu uko themia hako bu mha kikecü kro puo nu thenu nyüshü morosuo shi, Kepenuopfü metsümecie di nu uko ki pukeshü uko sü ngulie. Sü kikecü puo la ga, uko chü se sie laketuo la. To rebuild and re-establish their nation and to re-establish their faith. Uko süla zie mho hako nu a mha puo kepu la la di nieko rünyü bakecü liro, seyie puo chü se sie lakecüu nu, kepeleu chü se sie lakecüu nu, Kepenuopfüe puo mharhü kikecü puo ga. Mu seyieue kimhielie morosuo ga kecü süko uko kepu la la, dieca süko sürei kepu la sekecü chü ba die. Mu sü puocau sü we. Uko la süla, mha hakoha meyiethor ba. Zekaria siedzekesiu die, mu puo zie mho hakoha thiedzü, teicie kekra voketa ki chüwaketa, teicie 2100 kezie voketa ki chüwaketa dze hakoha, thie rei Kepenuopfü keleu uko la relevance se bakecü. U dze pukeba kemhie, simhie tuokecü nu, uthuo ngu lalie bakecü nieko le batuo. Kepenuopfü uko ki, nieko chüpie uko tsükeshü uko bu la si uko seyie uko rünau nu vorlie. Uko rünau nu la vorlie di uko bu Kepenuopfü pfhülie. Mu sidi pfhükelie sünu theja pie uko tsüshüketuo. Kelhou nu theja shie rei sünu pie uko tsüketuo süsü pushü die. Uko la vorkecü nu, ukoe uko nanyü, uko sorkari süko sürei chü se sie morosuokecü. Mu sünu Kepenuopfü kedakelie themia süko sü se di chütuokecü. Nanyü kitsa zievomia, sorkari kitsa political leaders sidi peseshükecü. Hakoha kemiatho pfhenei süsü, nu u chü kemesa pie, Kepenuopfü bu u chü kemesalieketa. Kepenuopfü pfhüliekevimia, mu Kepenuopfü khremerükecümia, sümia bu u krüta chükelie. Sikecü rübei zo monyü, mha kikecü puo uko chakha chü ba shi, uko süko sü deal chüwa morosuokecü rei, uko ki pu die. Mha rügukecü, siezanuomia vie rügukecü. Teidzü di, kethokemo zhapu, Kepenuopfü za se di nu, kethokemo zhapu pukecü. Süko sü, süko nunu rüdilie morokesuo süko sürei pushü die. Kepenuopfü sidi uko rügushüketuo. Puoe uko la puo royakecü. Uko ngupie puo ro tsü mo di uko la puo rokecü uko süko kepushü die. Not envious, but jealous for them. Uko la puo rokecü. Mu uko la puo rokecü la puoe seyieu Israelmia ngumvümiako Kepenuopfü mhi kethukecü kemhie. Puo themia kethu liro, Kepenuopfü mhi kethukecü kemhie. Süla Kepenuopfü themia hakoha rüguo mhayakecü. Uko süko sürei ngu die. Mu Kepenuopfü sishüketuo uko kepu die. Puo mhi sülhou Israelmia se, Judamia se, puo mhi sülhou, the apple of my eye idi pu die. Uko mha hakoha kepukecü nu, Kepenuopfü kele kikecü puo shi. Kepenuopfü kikecü puo chüshütuo ba shi, puo mharhü kikecü puo shi, puo themiako la uko süko kepu vorliete. Tsiedo, zie mho thethau nu, uko süsü mehotuo zhie. Zie mho hanu Zekaria kikecü puo ngua, puo kier bagi die, chariot die, kijüthu kenie, merenyi, bronze pie chükecü, sikecü donu, four chariots ta vorkezhü puo süsü ngu die, kier gari die. Kier gari kerieu, gura kemerie bu tesü. Kenieu, gura keti bu tesü. Kier gari seu, gura kekra, kier kekra bu tesü. Mu dieu liro rürhü kecü gura bu tesükecü ngulie. Color die. Mu Ketholeshü pukecü u kekuo nei sekecü chariots. Kier gariko puo kekuo nei sekecü süsü ngu die. Uko mezhü puo ca kikecü puo shi sü kepu letatuo we. Mu sü kepukecü nu hauha, cayie hauha pie se cayie kerieu chüshünyü ba. Kikecü puo silie ga. History is his story kecü puyate. History is his story. Thedze, Kepenuopfü dzeu kecü sü puyate. Uko sü ngulietuo. Nieko rükra ba liro, puo zie mho kerieu nu rei gura kro puo ngu. Puo zie mho kerieu nu rei. La vor di zie mho thethau nu gura ngu late. Zie mho kerieu nu liro gurako rhei di nu kijüu patrol chütuokecü. Puotou ba mo mo shi, idi süko sü rhei di la vor di, teikedielieu ki pu di mha pete puotou ba zo ho. Sikecü zie mho kerieu nu sü ngu. Vor zie mho thetha hau nu kikecü puo ga. Kepenuopfü mha pete kekha se bakecü süha ngu late. Kepenuopfü history kekha se bakecü. Gora vision hanie ha donu uko zie mho soruko kepu chükecü nu puoca nei se, puoca nei se ba. Kiüdi ga, kekreilamonyü hau nu, Kepenuopfü kijü history, kijü kimhie zhü shi, kimhie vortuo shi, kijü rüli süsü la puo nounyükecü, puo nounyü kethokecü süsü thapie kieshü ba. Süla Ukepenuopfü kedi puo kedi bau nu ba di, mha pete kekhakecüu nu kijü affairsko rei kekha se bawe. History rei kekha se bawe. Ikecüu te, ikecüu te. Gora die hako ha, bronze kijüthu kenie donunu ta vorzhükecü puo süsü ngudie. Sidi kijü pete, seyie pete, kekha ketuo rhiu ngute. Süya nunu uko ca kerieu kepukeshü kemhie, verse 1 nunu die. Thedze kijüu rüli, kijüu nie, kijüu history hauha Kepenuopfü dze we. Kepenuopfü dze we. Puo mha pete kekha se keba Kepenuopfü we. Uko verse 1 nunu die ketso, pukeshü kemhie sü ngulietuo. Derei sü rübei zo mo. Zie mho nu meho lashü liro, Kir die, Kir gari, chariots hako, die hako ha, mha kropuo represent chükeshü, uko süsü ngulie die. Zakaria, Kir gari hako ha, Kir bagi hako ha puo ca kikecü puo te ga, idi puo rüchüketha teiki dielieu ketso. Sikecü ki puoe sie, hako ha ruopfü die, ruopfü dieko le. Teigei nu, teigei ruopfü dieko le. Mu Kepenuopfü kebau nunu ta se kijü pete huya zhüko le. Mu sidi sie, puo chariotsko direction kiu nu vo zhü shi, puo süsü rüsa pushü die. Gora ketiu liro, pesotsa, north tsatie votuo. Gora ketiu liro pesotsa. Gora kekrau liro, niekratsa votuo. Mu gora kerüzhüu liro pekhrotsa voketuo south tsatie. North, west and south. Gora kemerieu kirapuo votuo shi sü pu mote, derei uko sü keputuo. Ketholeshü nu, uko mha hako ha, color hako ha, mha kropuo symbolize shüyakecü. Morei north, south, west süko sürei, puo cha puo bakecü uko süsü si ba. Mu sü kikecü puo ga. Gora color keti, bronze, nhü kijüthu kenie bronze pie chükecü kijüthu pukeba sü ro. Ketholeshü nu sü pie judgment symbolize shüya. Capi, judgment symbolize shüya. Kemerie pie terhü morei thezie pekrukecü süha zasi chükecü Ketholeshü nu siko sekecü ngulieya. Keti pie pekriekecü famine süha zasi chüshüya. Kekra pie nune kezekevi sü represent chüya. Derei sürübei zo kemo, penyükewa, kekhepukecü vengeance, süko sürei symbolize shüya. Mu zie mho hau nu liro süte. Kekreilamonyü, Kepenuopfü capi puo judgment, süha dze pu bakecü süsü ngukelie la. Kekra gora kekrau liro pie, kezekevi nune süha zasi chü ba mote. Derei penyükecü, penyükewa morei kekhepukecü süko sü ze kemedzü baketa ngulie. Mu rüzhükecü ro pie se kesia morei thepe thesa süko sü medzükecü ngulie. Gorako, uko color hako ha, hako pete puo ca nyi. Ta vokezhü pesotsa shi, mu ukoe pesotsa shi ro Ketholeshü keweu nu pie se Babilon, uko ta la vorkecü rüna, Babilon nu ba di vorkecü rünau, mu sümhoko, süko sü pu bate. Niekratsa west tsatie liro Filistinmia lhouya. Mu süla gora kekraue sütsatie voketuo pu. Gora rüzhükecüue pekhrotsa Egypt mu sükhrotsa seyieko pu bakecü. Mu uko haidi gora hakoe haikecü nu taketuo, haikecü nu voketuo, mu hako kikecü puo symbolize shü ba ga, Kepenuopfü nupfü, Kepenuopfü nupfü. Puo nupfü süsü liro, Kepenuopfü themia, puo kedakelieko petsukecü, Kepenuopfü nei kemo chükecü, mu kephouma kerüzhü nu redeemkecüko, süko sü bu, hakoha ze keseketuo. Kepenuopfü capi mu puo nupfü sü ze keseketuo nunu thakeshü ngulie. Süla hau sünunu ca kenieu par, se parkeshü nu liro, Kepenuopfü kephouma chüyakecü seyieko pejotuo, süko capi chütuo. God will judge the nations for their sins. Kepenuopfü mhitsie, dzie mho hau hapie, Zekaria bu ngu di, uko thuo uko themia, Judamia rübei zo mo. Derei sükhie sümhu lhoukecümia zo shierei kimhie tatuo shi kecü thapie kie ba. Mu sü liro uko bu rei puo themiako bu rei menuolieketuo la, Kepenuopfü kephouma kerüzhü süsü ngumetsüyakecü. Mu sü puo zhakhra batuokecü. Kephouma mu kerüzhü Kepenuopfü nupfü puo judgment sü krapie, uthuo u gei shüwayakecü. Kepenuopfü süko sü thapie puo themiako kie bakecü uko süsü rükra mota hie. Derei verse 7 nu, buggy hakoha, chariots hakoha, ta se hako nu votuo kezhü verse 7 nu mha dieyo puo ngulie. Mu süha leshünyü. When the powerful horses went out, they were straining to go throughout the earth. Nuo thuo sü leshü vi, verse 7 nu pukeba hauha. Siro kierko par tse, uko tatatuo, mehumezhie, mehumezhie ta mu kijü pfhe hi votuo di. U picture sü leshü vi. Gorako very powerful, kerieki sü pudie. Mu ketsekeshü direction nu votatuo, mehumezhie pfü, di nu dojü se thakecü. But they were restrained. They were straining. Mehumezhie tatatuo, pfheliekelo chü thaketa picture süsü leshünyü ba. Sü kikecü puo ga. Tia di puo, gorakoe kuo se di, kehouki puorei tashüliekevi, tata nu thor thaketa. Tia di puo sü picture le. Kekrei tsa liro kikecü puo ga, mha puoe uko kha se baketa, mha puoe uko bu tamvü baketa. Kepenuopfü nupfü, Kepenuopfü nupfü. Kephouma mu kerüzhü süsü la, vi rei shierei Kepenuopfü nupfü süsü vorya. Derei, derei, Kepenuopfü puo nupfü süsü kethekere se baya. Gora hakoha kehouki puorei tashülie vite. Uko ro morei, uko krütau co tashücie, ikecü pfhekeba zote. Derei mha puo uko kekha se ba, they were straining. Mha puo uko restrain chü baketa. Thie Kepenuopfü nupfüe sümhie kecü puo nu ba zhü leshü khe. Kephouma kerüzhü süsü se kejülu hiecie. Kephouma ze di rüzhü hiecie. Kephouma ze kemena hiecie. Kephouma ze di flirt chü hiecie. Kephouma zi rei menuo rei u ma pfüliekecü la. Mu kephouma sü kerüzhü sü puo zhakhra batuo kekreilamonyü Kepenuopfü kephouma mu kerüzhü ngumetsüyakecü la. Puo zho, Kepenuopfü zho liro kikecü puo ga, puoe mesa, mu puoe ketuca nunu mhachüya. God of justice. And he is a holy God. Süla puo mhodzü kekrükecü puo toukemo kephoumaue si zo puoe sü rütse, mhatho sü rütse we. Mu süsü puo nupfü, puo judgment, puo capiu keyie chüwaya le. Derei Kepenuopfü puo nou cha, puoe puotei pie u tsü di puo nupfü süsü restrain chü se bayakecü. Süsü leshücie. Ngukemezhie teiu. Ngukemezhie teiu. Sü we. Uko cie sü teiu nu bakecü nie bu süsü leshünyü we. Gora, kier gariko, kier bagiko restrain chü se kikecü puo chü ba ga, themia bu thenu kedilieketuo la. Rüdilieketuo teiu pie, uko tsü bakecü rhiu uko lelie vite. Sümhie tuo zo, sümhie tuo zo. Kepenuopfü nupfu. U ki vor baketa, u donu baketa, zasi sikecü kro puorei, metsümecie di puliekevi ba nhie. Derei Kepenuopfü nupfu peteu pie uko tsüwa mo lokecü sü kehoupuorei puliekevi nu ba mo me. Kiüdi ga, ngukemezhie tei hau nu, ngukemezhie tei hau nu, Kepenuopfü uko bu rüdikelie, süha mengu bawe, sü mengu bakecü la nunu. Puo nupfu peteu uko ki vorwa mo di. Ukoe süla a Kepenuopfü uko khriethor le. Miapuorei mhale mo di sü pu baya mo nhie. Kepenuopfü Nagamia khriethor le, uko sü suothor, uko mia ki rei suo, mia ki rei vi mo. Se. Derei Kepenuopfü u khriethor le uko sü se puya mo me. Le mo di, sü se pu ba za pele mo. Puocau si di pu baya. Si tuo zo. Süla di nu, Kepenuopfü sü haiya, idi uko puo kemvü chü ba zotuo me. Kepenuopfü, kephouma, kephouma süsü capi chüya. Seyie kehoupuorei te sü. Seyie kehoupuorei te. Derei puo silieketamia seyieko gei liro. Süsü, puo süha, u expect chü pekrako bakecü, süsü leshüke. Kikecü puo Kepenuopfü nupfu kethe se ba ga, n kele ki. N kelhou nu, n kikru nu, u seyie nu. Kepenuopfü nupfu kikecü puo nunu, kikecü puo ca puo la, Kepenuopfü puo nupfu kethe se ba ga. Leshü bi. Huomia, thedo nu tha di. Kepenuopfü ki rükhro keba la. Huomia sizikecü nunu, u mhidzü pekru di. N la mu a la. Cha bakecü la. Huomia, standing in the gap. N sünu, mu Kepenuopfü mhodzü thedo nu tha di, avu donu tha di, Kepenuopfü ki rükhro di, puo bu have mercy, ngumezhieshücie, hieko ngumezhieshücie, süsü se cha ba zo latuo. Süsü la di, uko hale mo di, lhou bata zhü monyü. Kekreilamonyü, süko kecha rünyü di. Morei, cha tuo di u mhodzü tsa, tuo shüketa, Kepenuopfü ki voketamia kecha rünyü di, puoe süsü gei se ba nhie. Kimhie di Kepenuopfü nupfu bu ki vor ta molietuo ga. Ca seu nu kepushünyü süsü ze di. Kepenuopfü nupfu kenei Kepenuopfü hauha, ngukemezhie kenei Kepenuopfü rei sa we. Verse 8 mu 15 nu süsü ngulietuo. Zekaria chariot dieko ngu, süko kikecü puo chütuo ba shi, mhatho süko sürei thapie puo kie mu süko puo cako pushü, mu sidi uko bu ta se. Voketuo ketsekeshü chau nu khashüwate, verse 8 mu verse 9 nu phrüshü liro. Khashüwate. Kepenuopfü nupfu süsü, puo sü khashüwate. Derei verse 9 nu ler tsemetha. Verse 9 nu ler tsemetha. Puo rhiu puo krei zate, puo zie mho puo rhi krei zate. Kikecü puo ga. Dieliue, Zekaria tuola sie di Kepenuopfü meho tse. Puo bu vo di mia die, Babilon nunu la vorkecü mia die. Uko za liro Heldai, Tobija, mu Jedaia idi pu. Uko la vorketa uko mia seko kinu vo di suna mu rakachü se vor di kedi tsüre kemhiekecü chülie nu pu. Hakoe mha kenyimia kro puo te. Nhü vorkecü kro nu liro themia mhadzü di vor. Derei uko voketa Sundayko nu kepushü bate. Judamia vo di Babilon nu lhoutuoketako puotei pete nu mia die chü zotuo mo. Uko huomia lhou khrilie, kishükinyi rei nyilie di mhanyi selieketa kro puorei parlie. Mu hanu vorkecü mia se hakoha, mha kenyimia kro puo te, ukoe rüka chü, mu suna bakecü la. Süla Kepenuopfü Zekaria bu vo di süko kinu rüka chü mu suna süko pielie di, kedi tsüre puo, suna mu rüka chüpie chükecü. Ro puo liro suna, ro puo liro rüka chü sidi, chiepie kedi tsüre puo chülie nu di, süsü pushü kecü sü ngulie. Transition hayo ha puo vision nu, transition thelatho hayo ha, puoca nyi se süla uko sü mi shüwaya. Puoe sidi, uko, Joshua bu, Zekaria bu, tsüre süsü chü se vor di, Joshua tsü nu shükecü, uko sü ngulietuo. Kepenuopfü kikecü puo pu ba ga hau nu, episode thelatho hau nu, Jerusalem chü se zhie zotuo, rüsuoki rei chü tsilietuo. Israel ngumvüyakecümia süko sü Kepenuopfü süko sü durhowatuo. Sorkari kitsa krüta Zerubabel pese shütuo. Mu Zerubabel bu Kepenuopfü kekuo se di nu, Kepenuopfü ruopfü kekuo nunu mhatho chü tsituo. Puoe süsü pu. Nanyü kitsa zievo rei sümhie di pese shütuo mu Joshua bu zievo chütuo. Kepenuopfü puo chü kemesashü, mu puo bu sidi Kepenuopfü lie chü di, Kepenuopfü ki rei, Kepenuopfü ze kerüchüliekevi, having access to God. Sikecü privilege rei pie puo tsüshütuo. Kijüu nu dietho kemo kemeda süko sü pete chüwatuo. Kerüzhü süu sürei neketewatuo. Sidi uko nu va ngudie Babilon nu, ze vo Babilon nu neketewaketa. Sidi kerüzhü rei pezüwatuo, neketewatuo. Mu sidi seyieko Kepenuopfü petsukecü süko sü pete bu Kepenuopfü uko pie uko thuo uko thau nu shülawatuo. Kepenuopfü sikecü chüshüwatuo liro sü tsita mo me. Mha pete chüpie uko tsüwaketa, mha pete bu puotou viketau nu lerta mo me. Uko kikecü puo se sa morosuo ba shi liro. Kepenuopfü sikecü chüshüwaketuo zie mho hako nunu puoe süsü thapie kieshü bata liro. Derei mhayo puo tso mo lo. Mhayo puo tso mo lo. Sü kikecü puo ga, kedibau nu miapuorei ba mo. Kedibau nu cierei miapuorei pfü mo lo. Governor puo bate, political leader-u Zerubabel. Zievo kezhau rei bate Joshua bu chütuo. Derei kediu ba mo lo. There is no king. Mu sünu mha puo metsükecü liro, mha puo silie viketau liro, puo themiako bu kedi rüvie nu tsüphrümia, citizenmia chüketuo. Puo themiako bu citizens of a kingdom, Kepenuopfü kele sü bakecü, uko sü lelie vi. Uko thuo uko rüli leshüke. U sorkari puoe kekuo se morosuo. Derei sü mha peteu mo. Democracy se morosuo. Derei sü mha peteu mo kecü pu bate. Ukoe, uko thuo uko kekha themia puo thuo puo kekhakecü nu kedo keji votayakecü. Uko history nu, cierei süko sü ngu zhü zo mo me. Uko thuo, u kekhalie mocü. We kedi puo se morosuokecü. Ruopfü kitsa, nanyü kitsa krüta puo se morosuo, derei sü sürei tso mo. Politics kitsa krüta se morosuo, derei sü tso mo. Kedi puo se morosuo. Leshücie. U krütamia, sorkari kitsa lievi, nanyü kepele kitsa lievi, krüta chü se chü balie vi. Derei kedi puo se morosuokecü, süsü leshücie. Süla ler di thela, zie mho thela hau nu, ker di puo thela tho nu. Kepenuopfü mha puo significance sekecü puo, thapie kie bakecü, süsü ngulietuo. Zie mho thethau sie, u cie mhokezhü verseko nu. Puoe Zekaria ketsepie puo bu kedi tsüre, suna mu raka chüpie chükecü süsü se vor di Joshua tsü nu, Joshua supuo, Joshua phichükezhau te, phichükezhau te. Zerubabel kediu, kedi tsüreu se vor kiüdi Zerubabel, governor-u, sorkari kitsa governor-u tsü nu sü mota. Zerubabel-e David ru nunu vorkecü puo family tree-u mo zü liro puoe kedimia yie nunu lhoukevormia puo. Tsüre süha pie Zerubabel tsü gei shücü mese mo me. Kekreilamonyü puoe kedimia ru nunu vorzhükecü la. Derei tsüreu pie Joshua tsü nu süte. Kiüdi ga? Zievo bu kediu chütuo. Uko verse 13 tsükicü phrüshü liro, ngulietuo verse 13 ki. Jihova rüsuokiu chüshüketuo sü puo zo, puo kedi therhu pfütuo, mu puoe kedi ba gei balie di mha kekhatuo, siro puo kedi ba nu zievo puo batuo, unie donu kezekevi kepfhesikelie se di. Zievou mu kedi bau nu, sünie office sünie se phier kesashü di, sünie bu in harmony, kezekevi, kenhoure baketuo, puoca süha, sü se ba thie uko la. Uko, hie mhoko nu mhoshü liro, chapter 4 nu olive boko khieki, uko sünu rei hanie ha ngu, zievou mu kediu. Lutsahatsa, olive bo khie lutsahatsa thakecü uko süsü ngulie. Mu sidi hanie ha kepenuomiamia lerzhükecü, sikecü rhi puorei lelie vi ba. Mu tsie we ler di, kediu, mu zievou unie keze puo chütaketuo. Uko süsü ngu bate. Kepenuopfü mia puo bu sorkari kitsa shierei, nanyü kitsa shierei, mia puo bu mha pete kekhakecü. Mia puo geinu süsü chütsikeshü, puoe puo mharhü, zievou siedzekesiu mu kediu. Süko se vor kesa shüketuo. Mha hakoha pete kesa pie puo tsüshüketuo, puo mharhü bakecü uko süsü ngulie. Mu süla verse 12 sü pie se Joshua tsüu nu süshü di, Joshua tsü nu ketsüreu süshü di, verse 12 sa a phrüshütuo. Sidi puo ki, krodiko Jihovae puya, haki mia puo puo za puo co ükecü ba. Kekreilamonyü puoe sü geinu puo za chü thepartuo. Mu puoe Jihova rüsuokiu chütuo. Sidi verse 13-u a nyü phrükeshü puo süsü pu die. Zievou mu kediu, unie bu unie donu kezekevi süsü baketuo. Kiüdi hauha meyieta ga? Kiüdi capi chüyakecü, zievo puo chükelie, mu zievoue kedi chükelie, u kiüdi meyieta ga? Mia puo geinu chüketuo sü thapie keba. Hauha meyie kekreilamonyü, Jisu Khrista kikecü puo chü vor di shi. Teicie Zekaria, teicie 520 Jisu penuokecü mhodzü siedzekesi die pu. Teicie 500 sie chü vorketuo siedzekesi prophetic sekecü vision puo te. Jisu geinu, the judge, the priest, the prophet will become king. Süsü chütseishüketuo, sü thapie kekeba ngulie. Süla nunu, kedi tsüreu chüpie Joshua tsü gei süsü, derei cha bakemo nu chülate, phrüshü liro nde. Joshua bu puo tsüreu pfü ba mo, kiüdi ga Joshua kediu mo, but this is a symbol. Kepenuopfü sü thapie keba. Sidi tsüreu chüla pie se rüsuokiu nu khapie bawate. Mia pete bu tsüre sü nguketuo la kikecü puo ga? Kediu vor moluo. Kedi puo vortuo. Kedi puo tsüre hauha chüpfütuo. Sidi puoe mha pete kekhatuo. Sü message süha communicate chü bakecü te. Süsü puoca nyi se mo me. Mu sidi verse 15 nu, rüsuoki nu zasi puo, as a memorial in the temple. Tsürieu pie memorial puo chü bakecü, kikecü puo la pukeshü kemhie, Jisu vorketuo siedze kesi, siedze symbol puo thapie kebakecü nko sü ngulie. Pukeshü kemhie, hau puocau kikecü puo pukeshü kemhie, kedi tsürie hauha tupfüketuo. Mia puoe kedi tsürie hauha tupfütuo. Mu süha thapie se zievo mu kediu chü vorketuo Jisu sü keba. Puo khunhie puo vor di sü pfü di dituo, mha pete kekhatuo. Mu süe Zerubabel ro nunu vortuo. Süla uko Mathi, Jisu penuokelie puo pfutsanuoko dze phrükecü nu Zerubabel za rei par. Zerubabel za rei par. Kekreilamonyü Zerubabel rei kediu mote, süla tsürieu we puo tsüu nu sü mote. Derei, zievo gei süsü, kekreilamonyü zievoue kenuo kediu chü di lhouketuo la, Jisu kediu chü di vorketuo la. Ketholeshü nu hakoha puoca sirei sekecü mhie di leta derei letuo sü liro Kepenuopfü puo keleu hie la pie mia pekiekecü nu metsümecie di thapie kieshüyakecü sikecü ngulie die. Mu themia hau gei kedi chü vorketuo hau geinu mha pete tsi tsokecü, perfect kecü, Israel seyieu merükeba, mu uko tsopfhü bakecü krüta se morosuokeba we, tsi tsokecü zievo kedi the priest king hau geinu tsilieketuo sü thapie kebate. Uko thie la vor di Jisu penuokelie sie, Ketholeshü Kesau nu lhou baketa la, uko sü puoca si bate. Derei Zekaria teiu nu, no rei Judamia puo chü di vor Jerusalem nu ba liro, zie mho ha puoca silie mota le vi. Kekreilamonyü Jisu vor mo no, Jisu penuolie mo, uko sü supuo shi sürei si mo. Derei chau thapie, situo ba ho Kepenuopfü puo mharu thapie kiebaketa, uko süsü ngulietuo. Süla teicie 500 sie, Zekaria siedzekesi die pushükeba sie Jisu geinu hauha tsi vorlie we. Kepenuopfü capi khashüyakecü u rübei mo. God is not only a God of judgment, but He is also a God of mercy and grace. Kiüdi ga? Kekreilamonyü Jisu Khrista geinu ngukemezhie, uko süsü ngukelie la. Jisu Khrista geinu kejo vakelie süsü ngukelie la. Ukepenuopfü theja süsü pupie Israelmiako tsüshü. Chüshütuo di pukeshü süko sü puoe süsü tsilie. Rüsuokiu rei chüpie uko tsükeshü ngulie. Nune chü khriekecü theja, chü krokecü theja, süko sü pie u tsüketuo süsü pu. Derei thelau nu, uko bu Kepenuopfü die ze morosuokecü. This will happen if you diligently obey the Lord your God. Sü pie puo thela chüte, verse 15 nu. Nieko Kepenuopfü die pukeshüko chü zelie liro, noe menuo di Jihova n Kepenuopfü pfhe zelie ro, mha hau chülietuo. Mha hau chülietuo. Kepenuopfü theja, Kepenuopfü ngukemezhie, puo kekhrie süko sü pupie keba süko sü, puo die ze nu tuolie liro, sü tsilieketuo. Sü tsilieketuo. Disobedience. Judamia problem liro, kezhatho liro disobedience. U terhuo merhei rüsuoketa, uko Kepenuopfü die zelie mo, kikecü puo la, Kepenuopfü die ze mozü la nu zo. Disobedience la nunu. Kekrü la, Kepenuopfü uko attention draw chü la, uko kie la, uko petha la, uko sazha pie uko tsüshü, disobedience la nunu. Kepenuopfü die ze chükecü hauha le pezhashüke. Sikelie nunu, Kepenuopfü phrakeshü, pukeshü hakoha, tsi vorlieketuo. Thie süsü, uko la rei, ketho se bawe. Kepenuopfü die ze chükelie nunu, uko theja kepfümia chülietuo. Jisu bu kediu chükelie. Jisu bu sorkari shierei, nanyü kitsa shierei, mu mha pete kekhakelieu sü chükelie. Sünunu, puo theja pukebako tsi vorlieketuo. Jisu n kediu te mo, Jisu a kediu te mo. Jisu bu kediu, u kediu chülie mo liro, mha pete nu pu bate süsü liro. Uthuo u kevi kekuo nu, U thuo mhasi nunu chükecü sünu a nu pukeshü kemhie, kedo keji votaya. Kedo keji votaya. Mia vor nko petha mo shierei, nko thuo sü si tuo ba. Kedo kejikecü kelhou. Nko ciki sikecü nu lhou ba mo me. Kepele kitsa shierei, seyie nyi kitsa shierei, kelhou nu thie kelhou kitsa shierei, kedo keji vi ba mo me. Jisu Khrista, n kelhou, n kikru, n seyieu, kediu ta mo. In the real sense, puo kediu ta mo. Puo kediu, n kediu ta liro, puoe pukeshü theja süko sü n tsütuo ba we. Judamiako la vorkelie ki, uko kekiu kerei kikecü ga puo ga, return to me, and I will return to you. Rürei a kitsa valiecie, siro a rürei nieko kitsa vatuo. A voketau nu rei hau pushü, hau meyiethor ba nko la. Rüsuokiu, Jerusalem nu vorte, kemesa nadiu nu vorte. Rüsuokiu chü sede tuo di vor, rüsuoki pheu nu rei thate. Penuo vorta mo me. Haven't they come close to God? They are in the holy city. They are in the holy temple grounds. Haven't they come? God said, no, you haven't returned to me. Nieko rürei a ki vor mo le. Nieko mo we vor thechü nu bate, nie nu we rürei a ki vor mo le, rürei a kitsa vorliecie. Siro a rürei nieko kitsa votuo we. Vision kerieu nu uko, message kerieu nu sü ngu die. Message thela or kikecü puo ga, a bu nieko kediu chüliecie. It's the same message. Message kerieu, kekhe di, pu vor zhü zo. Kepenuopfü puo message ro kikecü puo ga, return to me and I will return to you. Mu zie mho thethako nunu a rürei a kitsa vorkecü we ho, petse pere di details se di puoe zie mho nunu thashüwate mu thelau nu kikecü puo ga, a bu nieko kediu chüliecie. A nieko kediu chülie mo liro, n kelhou kediu chülie mo liro, no a penuo vorlie mo zo le. Kekiu süsü we. Kekiu süsü we. Tsiedo süla, haki kebako, kitiekinu nu, Niepuu rüsuo kezhüko. Khrista bu n kediu ta kecü, 100%. N kelhou peteu nu, n kele, n mhatho mhachü, n kelhou nu, thie chüyakecü kelhou, kehouki nu vorkecü kelhou, pete kemhie tuo di, Kepenuopfü süko sü pete mho, kediu chülie mo. Kepenuopfü n seyie nyiu, a seyie nyiu nu kediu chütuo ba zo mo. Kepenuopfü n sorkari, a sorkari nu kedi chütuo ba zo mo. Kepenuopfü n rüna, a rüna nu, rüna nie mezakecü nu, puoe kediu chütuo ba zo mo. Puoe si ba liro, uko kekrütalie lho. Kekreilamonyü puoe pukeshü la. Si ba liro, puo theja süsü vor tuo zotuo, puo theja sü pie, uko tsütuoshü zotuo we. Puotei hauha se di, süla Kepenuopfü ki u mezhie melou kecü tei hau nu keze di, mha kikecü puo surrender chüpie Kepenuopfü tsüwa morosuo ba shi. Kepenuopfü zho rei si di, puoe capi khashüyakecü Kepenuopfü puo kecü si di, sü puo kemvü chü sawa mo di, puo ngukemezhieu, süha lielieketuo nu, silie morosuo ba liro, u khapie sünu sükelie chükhe. Keze di, himia le keze di nu kielie, sidi keze si zi di nu kecha tei süsü selietuo me. Haki kebako shierei, kitiekinu, Niepuu rüsuo kezhüko shierei, keze di puotei hauha kemetha se phre chükhe. Tsiedo n kecha, Khrista, Jisu Khrista, no a peteu leliecie, ikecü n kecha me. No thenu nunu sü phrashüliecie. Za 100 donu, za 99 rübei puo tsükeshü süsü tsi mo we. Za 100 donu, krie pete pie puo tsükeshü, puo sü menguya we. Puo die ze kechüu we sü we. Süla no, n peteu pie, tsiedo puo tsüwaliecie. Mha hanu no n zie dzü di kimhie tuo shi, A si ba ro kimhie tuo shikecü süsü rei le ba me? Mha mo. Kepenuopfü n chükeshü. Puo no n sikecü ki rei puoe n si peviko ba. Puoe chülie vi. Puoe thie kikecü puo ba shi, mhodzütsa kikecü puo vor di shi, puoe süko sü pete ngukeba, puo dzie nu keba, Kepenuopfü we, puo pelelie sü thorkecü puo we. No kenu dokecü, khrukhre kemo süko sü rei pie, Kepenuopfü tsüwaliecie. Sidi puo bu n kediu chüliecie. Puo pie kelakelie chükelie süsü rübei tso mo we. Puo pie n Niepuu chüsalie morosuo we. U, Jisu Khrista kelakelieu we. Jisu Khrista kelakelieu we. Derei puo n Niepuu chüsa nyü ba we. Puo n Niepuu ta mo. Kekhrie Niepuu Jihova, hieko tsiedo keze di nu, hie khalapie n tsü la shüya, hie khalapie Niepuu Jihova n dieu nu, die zekecü nunu, hie khala shüya we. Hieko kikecü kro puo nu tso motuo shi, hieko kikecü kro puo nu khrie motuo shi. Hieko kikecü kro puo nu hie thuo hie se, kekreimia se tuo shi, no süko pete si ngukecü Kepenuopfü. Tsiedo Niepuu süla hieko süko sü pete se vor di n mhodzü nu shüshüya we. Mu sidi Niepuu n bu, hieko kediu, hie Niepuu chüliecie kecü, hie süsü peteu phralashüya we. Süla hie kelekemedo, hie zho hie rüli, hie mhatho mhachü, hie pfhe hie die pete nu, no Niepuu chüliecie, no kediu chüliecie. Kedi bau nu, no la ler di balaliecie. Hieko kelhou nu Niepuu Jihova, n kedi bau dzeliecie. Mha kekrei bu ler di Niepuu Jihova, theba süu nu baketa süsü, hieko khalapie n tsü lawaya we. No ler di hieko kelhou nu, Niepuu n kedi ba sünu balalietacie. Hieko khalapie n tsü lashüya we. N thau perie lapie n tsü lashüya we. Niepuu Jisu, no tsiedo hieko rüchükeshü hau nu, no ketuca nunu mhachüyakecü, no capi ketho nunu mhachüyakecü, hieko sü n zhokecü hieko süsü situo we. Mu no süsü la kephouma mu kerüzhü ngumetsüya. Sisierei Niepuu no n nou chakecü Kepenuopfü, no n kethekere bayakecü Kepenuopfü, ngukemezhie n chüpfükecü Kepenuopfü, mu no tsiedo ngukemezhie tei sü pie hieko tsü di hieko bu n pfhü laliecie. N pezie we Niepuu. Kitiekinu n rüsuokebako shierei, Niepuu no rüchüshülie. Haki ha Niepuu hieko vor di kehouki nu n rüsuokeba zo shierei, no hieko rüchüshülie. Hieko Niepuu kerükrica ketsü nu shierei Niepuu sidi, hieko pepikelie, hieko süko sü mvü kemeti la satuo we. Niepuu no jashücie. Hieko kelhou lieliecie. Mialiu kelhou, kikru kelhou pie n peleshüya. Hie kehou rei pie n peleshüya. Hie seyieu rei pie n peleshüya. No ler di Niepuu hieko Niepuu chülie, hieko kediu chüliecie. Jisu Khrista a kelakelieu za nu chashü we. Amen. Sidi kitiekinu kebako nieko mha kengulie mu sidi nie thuo kecha teiko selie rei vite mu uko hakia kebako keze Niepuu kerükrica ketsü nu la dodzü votatuo.